Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A minister fu Sikowtu Toli, Justisi nanga Polisi fu Faansi Kondee teke wan waka kon na Saanan. Na tapu 30 dei fu september di pasa de, dan a kon na Saanan. Na a minister fu Sikowtu Toli fu Saanan, Masaa Kenneth Amoksi, ne en sende kai en kon na a se fu Saanan fu den sidon taki fu wooko makandii. Den tu minister tyai kon a fesi taki a belangrijk taki den tu kondee ya wooko a makandii na a pisi fu droga bestrijd, droga toli nanga a illegale goudwinning, dati wani taki a gowtu wooko a ini den busi fu den tu kondee ya. Na so Gaanlanti e piki. A minister fu LVV kisi wooko sani fu luku nyanyan sani, den kai en laboratorium apparatuur, dati na masini fu keli nyanyan sani luku efu den bun. Na a project SAMAP den sani ya so komoto. Teke peesi minister fu LVV, Misi Reshma Kuldipsingh, tyai kon a fesi taki a belangrijk taki a kondee abi den apparaat ya so, den masini ya so, bika voedselveiligheid na wan sani di belangrijk a ini yu kondee, ma soseefi tu a ini a hii goontapu. A ministerie fu Openbare Werken, OW, holi wan kuutu anga wantu guupu fu sama. Ai go abaa a nyun vergunningsbeleid di den wani tyai kon, dati wani taki den o kengi sani na a se fu bouwvergunning na OW. A so den taki nanga den sama di e meke tekening, den komisaisi fu den distrikti, den ingenieurs, den tekenaar nanga ala taa sama di e wooko na a pisi ya so fu bow osu a ini a kondee ya. Den tyai kon a fesi ala den kengi di den o tyai kon na a pisi wooko de. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.